Yang TTAADC manma salo palailaikha Korbuk Tipra Motha Party office o bo haino phai manjak phaikha Tipra Motha Party ni Block President Hironmoy Tripura, Secretary Bishal Debbarma tai YTF Block President Topon Debbarma no khobwi Nondoram Tripura, Kopil Jamatia tai kwbangma Tipra Motha YTF tai TWF ni adong rok. Semolal Samacharan Debbarma song hai TTAADC tubuthani choba khlainai rokni mangpli o khum boklaiwi o salo palailaikha TTAADC manmani sal Korbuk Tipra Motha Party. Chwng tini Korbukni Tipra Motha, YTF, TWF, chwng joto miliwi kaisa chini TTAADC manmani sal. Kusung kusung abo pallai tongo. Hingke chwng borokno muitu khlaino. Jemon borok thansa khlaino, chini Tiprasa thansa khaino, TTAADC mankha borok bisingtwi khlaiwi. Hingke chini Tiprasa thansa khaimani bisingtwi mankha ADC. 1984 o, 23rd August o. Omo tei hai kheno chini naharmung je Bubagrani, omono message tongnai, tini ni salo chwng Korbukni youth wngwi, oro chini former YTF ni president tongo, yang chini INC member tongo, yang chini secretary tongo, chairman tongo yo. Tamoni khe hai se, tei bisingo chini senior leader phaibai jotono. Chwng mono message nangma chongo chini Bubagrani thansa. Chwng jemon chwng TTAADC manphuru joto Tiprasa muya chanai, kutok chanai, chakri chanai, joto thansa hinwi choba khaimani bisingtwi ADC mankha. Jodi chini Tiprasa jodi se 19 dopha thansa tongkha hwnkhe 100% sure chini je imang Bubagrani je chini Tipra dophani imang mwthangjaknai je Greater Tipraland wngthung, nini ADC no power na wngthung, everything no wngnai. Jodi chwng Tiprasa thansa tongkhe chwng jotono mono message nangma chongo chini Korbuk sub division ni joto Tipra Motha YTF TWF tei phatar jara alka jaga tongnai chini Tipra haste jara Tiprasa jotono chwng mono message nangma chongo. Jate thansa chwng tongkha hwnkhe chwng poito bai jodi Bubagrano poito khaikha hwnkhe, tabuk chini je thwi thangnai chini aro Samacharan, chini sir song ta Nogendra songrok, Bikram songrok, chini Rabindra sir song borok hai je borokni uansukmung Tiprasani bagwi. Omtahai leader chwng chini Tipra Mothani bisingo borok se teibo uansukmung kaham uansuknai chini Bubagra, boni bagwi chwng Bubagra thansa logi rikha hwnkhe chini 100% chini dopha mwthangjaknai tei Greater Tipraland chwng manai, ADC manma khe chwng thansa bising manma hai kheno. Joto chini dopha mwthangjaknai, ma manai Bubagrano joto poito khaidi hinwi chwng tini 23rd August o joto no kobogo norok jesa party phano khai tongdi, CPM, BJP, Congress norok khai tongdi, hai phano lai thanai chini ADC mansa party no pogwi dophani bagwi thansa uansugwi choba khaimai kheno norok joto national party yakarwi Bubagrano logi rwna, logi thangthung tei dophano logi rwthung kubui bai khe thansa khai chwng joto dophano mwthangnai abono je party khaithung o message rwino chwng 23rd August o jotono kaham kwrwng khe chwng nogo tongthokmung bai chwng jotono khatung lai wngkha. Chwng jotono hambai.